Ya, mbola tsara kendriky anareo e. Ya, za zala misy raha tiako agnontaniako anareo. Misy fanontaniana ty tiako apetraka aminareo jiaby mahita. Izy ty zegny misy raha magaga zaho mikasika amin'ny tragno araiky ato tragno mikasika raha fotsy. Mikasika raha fotsy madame zegny. Ya, i madame zegny tato riavako aby. Izy kafa zay matory amin'ny aligny peut-être que hoe sasakaly misy minuit, misy 1h du matin, 2h du matin mbola tsendriky marandraigny andra, tsendriky maraina andra zegny izy fa taitra ke au lieu zegny izy mifoha moramora ambony fandriagna eo zay miaraka matory ao ambony fandriagna au lieu izy mba mifoha moramora asa hoe mandeha amin'ny salon agny zegny izy hoe mandefa télé, mijery télé na tsy haiko na mamaky boky na ohatra tsy mahita tory e. Ya, olo izy mandeha tsy mahita tory izy ndraiky mipetraka eo mato ankilako koa zany izy za amizegny araiky tongomaso matsiro be aminakay amizay eo izy mivadibadiky izy mihetsiky izy miolakolaka izy io tsy haiko ino raha nazy raha fotsiko ty. Ya, avy zany kitikitiny safosafoana amin'ny fagnagnema eo fotagnanazy alefana mitratrako aty vitinazy ampiakarina amin'ny aignanakahy ty de fa misy adosiko ampodiny io fo zegny atao ndraiky za tamin'ny voalohany everiko hoe nagnano cauchemar zegny izy tamin'ny voalohany de za farany za taitra baka taitra izy mihetsiky be mitsikotsikoliko eo taitra zany za magnontany izy chérie za nagnino manao za aminazy tsisy izy anao tsy anao nofiratsiny tsisy na ino tsy mety torimaso tsisy izy anao tsy matory tsy sambara zegny ino antony ke za gaga tsy haiko ino antony matetiky izy magnano zo ke karaha iny voalohany izy nagnano karaha après quelques jours koa pare quoi quelques jours koa izy zay en pleine nuit be tsy haiko na 2h du matin ndraiky misy 3h du matin misy 4h du matin andra tsy tokony mbola tsy tokony ifazana zany izy fa tsy tafandry miolakolaka eo izy mivadibadiky izy mihetsiketsiky izy raha koa raha fotsiko zegny izy amizay kitikitiny za eo fa totoany karakaraha ty safosafoany za amin'olo eky matoritory maso fiky tory maso matsiro be ndraiky za taitra za magnontany izy veriko mosary izy za volana chérie anao mosary na koa tina mandeha amin'ny cuisine agny za aminazy misy sakafo any resty agnaty vilagny ao resty noantsika tamin'ny aly mbala misy ao na amin'ny placard ao misy gâteau tsy haiko na mizava raha mety hoaninao amin'ny frigo tsy anao mosary za tsy mosary izy za tsy andeha za tsy mosary izy ndraiky mivadibadiky agnambony fandriagna ankilako ndraiky zany tapaka tory masinaga masiro be. Ya, nisy fotoagna karaha izy hoe tisotro rano soafy na taminazy ma tikaka tisotro rano naganda vana misotro rano amin'ny la cuisine no izy ke tsy haiko ino antony mahatonga raha fotsinaka matety tatoato zegny sasakaly mbola tsy hainy tokony lera fifazana maraina zany izy fa mivadibadiky tsy tia magnano izy nagnontaniako tandraiky anao matia mana mivadibadiky izy io mikitikitiky izy safosafony lohanaka tagnanazy alefalefana mitratrako aty karevo everiko nagnofo ratsy izy voalohany tsy haiko feky tsy nambarany zaka zegny zay nagnanaoko vidéo ty raha vako ino problème ny raha fotsiko ty ao mampagnano izy karaha ito somba anao agny olo miaraka aminareo na vadinao agny misy problème karaha ataonao ino solution nataonareo mba alipasa amin'ny commentaire fa tsy haiko ino problème nazy fa torimaso tegna ndraiky tapaka torimasoko masiro be izy mihetsiky mivadibadiky io karaha safosafoana ny tegna totony karaha ty fa taezaka jahala zegny izy raha vokabake valinareo amin'ny commentaire zegny zay merci nareo miamby commentaire anareo za